walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selalu ucap kalimat hamdalah. Adeq tame jok pengendikan Nabi, "Aktsaru man yadkhulul jannata al-hammadun." Kebanyakan, keluwean dengan tame jok dalem surge adalah isiq gare-gare kereng, girang, kene muq hobi ucap alhamdulillah. Berembe pun keadaan, nggih. Bedoe bale, alhamdulillah. Bedoe tedas, alhamdulillah. Bedoe anak, alhamdulillah. Ndeq naraq masih, alhamdulillah. Bedoe semame, alhamdulillah. Ndeq naraq masih, alhamdulillah. Pokokne alhamdulillah dah. Iye paling main, alhamdulillah. Ye biar alhamdulillah ndeq bedoe bebas ngaji. Sehingge tebet kesehatan, alhamdulillah. Mut cadu lumba ngaji lebih-lebih nggih. Nah, ngaji niki adalah salah satu cara efektif, salah satu cara kilat, cara tercepat mendapatkan rahmat Allah Subhanahu. Bine baraq kepeng 100. Baraq selembar laguq mahal. Nggih. Mega berharge. Baraq selembar padahal niniq benceng kantong, mungkin di 100 kan. Baraq selembar malik li kantong. Laguq bareh araq jual es, bau siq beli. Araq jual cendol, araq siq beli. Selembar niki modal. Tongkol, nggih. Sekedarnya dene sekeraru macem sekedar. Inilah teparan aran ibarat waktu ngaji sejam, 2 jam, nanti paling sampai selesai, sampai sembahyang berjamaah, wirid, zikir, doa nggih, dari awal sampai akhir. Lebih pelungguh sami aneh, ruen istiqomah, tetap sembahyang sunat tasbih. Jema'an berhalangan, Tuan Guru Haji Suparman tidak nggih mengganggu istiqomah pelungguh sami sembahyang sunat tasbih. Ndeq naraq beliau jari imam, araq wakil salahin. Ye gunen araq perwakilan. Malik kelanjutan siq zikir baruq. Nggih. Beli lebih teniatan jok almarhum almarhumah dengan toaq yang teraget pedara-pedara niki. Bedoe anak, bedoe bayi, bedoe sahabat, karib kerabat saq genem baca Quran. Fatihah Quran, Kulhu Quran, Al-Falaq Quran, An-Nas Quran, Al-Fatihah Quran, Alif Lam Mim Quran. Malik romboq siq ayat kursi. Nggih. Inilah yang paling diharapkan oleh almarhum saq dalam kubur telu. Paling mun harap gati. Pertama, bacaan-bacaan Quran yang diniatkan untuk mereka. Lebih-lebih cara kita mangkin rata-rata malam pertama Fatihah dua telu kali, lanjut Yasin gitu. Alam Nasroh, Kulhu, luar biasa. Sampai malam nyiwaq. Araq baca Yasin malam pertama sampai nyiwaq niki ada langsung cemes Fatihah, Kulhu. Ya doa Hanafi, Yasin. Alhamdulillah. Pira aran beli pahala dengan saq bacaan dengan toaq, bacaan batur, sahabat, anak jari, toaq, ipar, menantu. Maka kita sudah menjalankan apa yang jadi harapan almarhum almarhumah, yaitu qiraatul Quran. Sengaq dia bacaan nomor sekeq terbaik sesudah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Dia syarat mau pahala baca Quran, ya harus tama Islam dulu. Iman sebungkul dan baca dengan Kristen bilang jelo Quran, penter napal Quran, penter artian Quran, penter nggih tafsiran Quran. Laguq ndinman jari dengan Islam, edaq pahala. Zong pahala. Ndeq araq maun pahala dengan Hindu, dengan Kristen, dengan luar Islam. Diman baca Quran bilang waktu. Sengaq ndinman berikrar asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dineman. Dalam atin dineman. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku pun bersaksi bahwa Muhammad utusan Allah. Dineman kena. Maka ndinman berdaftar jari dengan, tidak ada artinya bacaan Quran bilang waktu. Andai nak bersedekah di masjid, musala, madrasah sekali seminggu, natung semen satu sak, satu sak, tidak ada pahala. Lebih-lebih ninggal dalam keadaan agama di luar, ndeq araq yang dait amal-amal. Sedekah-sedekah niki ndeq araq yang dait dalam kubur. Iya, kesyukur kita jadi dengan dakwah jadi dengan Islam. Ngengkong-ngengkong sekediq juk musala jari pahala doang leng. Apalagi tak jauh, lait lampaq ini balik juk pengajian nyanter penoq upaq nggih. Mat pahala baca Quran, baca selawat, itman malik sedekah, itman beramal, itman namplung. Luar biasa. Nggih. Apa ni lagu niki? Di sini ibadah, di sana ibadah. Di mana-mana ada ibadah. Lain. Kaset ni. Kan araq model lagu begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna. Masa ndak apal lagu Nasida Ria? Itu anda setel lele, gotong-gotong royong. Ini ibadah, begitu ibadah, di mana-mana orang ibadah, menuntut ilmu, mencari nafkah. makan minum, duduk di rumah, bagi yang beriman semuanya diibadah. Nggih. Iya, makan minum bagi dengan beriman ibadah jari. Niatan jari sangu ibadah. Pelungguh sami meriap, napi niat meriap? Adin kenceng semamek sembahyang. Ibu-ibu meriap, daripada adin pacu anak sembahyang salat, sekolah apal pelajaran. Iya, niat. Dit menaik mi'raj maulid, mudah-mudahan selapuq dengan saq kelor rezeki saq muk periap-periap adin sayan rapet atin kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite saq jari dengan mame, beng iben balik rezeki napkah, nggih, zakat 100 karo belah niatan, mudah-mudahan saq wah beng rezeki napkah. Adin sayan pacu bakti gamaq jari senine. Beng anak kepeng sangun, mungkin bayah sekolah, SPP, bayah pondok, niatan adin jari sayan pacu. Nggih. Niat, ya. Niat. Araq niki Tuan Guru Habib Kelueq niki. Sekitar 11-an bije, selapuqan jari penghafal Quran, selapuqan. Ari si Kiai Uzairon, Kiai Ubaid aran niki leq jauh, nggih. Beliau itu 11-an bije, selapuqan jari penghafal. Kire-kire kembe ampun jari penghafal Quran selapuqan bije? Aran jaq care Jawe, mun anak penghafal, wajib menantun penghafal. Nggih, dengan kembe, andin bedoe nine, mun kawin kance murid saq penter-penter penghafal Quran. Gratis, tepian bale, tepian montor, segale-gale. Napi kire-kire resep ampun jari penghafal-penghafal doang anak niki? Termasuk jaga makanan. Tapi rue-ruen eleq saq piaq, setiap miaq niki niat, mudah-mudahan jari penghafal Quran. Ye niat pelungguh waktu miaq lah. Enggak pikir. Main doang. Dino sepasang niat, mudah-mudahan kanak ni jari ulama, ya, dengan beleq. Iya, ya, niat. Waktu saq nada-nadahan, kekes-kekes kiri. Yo, yo. Allah. Pokok, ye ruen niat, ye wah hasil. Mangkin niki misal, anak jari napi, berarti kire-kire ye wah niat lah waktu piaq anak niki. Paling ndeq waktu saq lahir kurang semanget, pengat anak jari manusie, jari iye wah jari. Iye seperti itu. Tapi orang-orang yang semangat melihat anaknya jadi orang hebat, ya, mun biaya semangat. Banian lutur dalam, tebawa jelo ni jelo, ya lutung ya, apa lutung atau apa lah, bereng ni. Banin koto, banin angus semua niki. Bawa jelo, gontor genter do bangket demi anak, nggih. Demi bije, demi segala-gala. Alhamdulillah. Kiai Ubaid itu empat aja memang sebinian. Tate wah niki leq jauh jaman kiai gelar jadi naraq sekeq. Paling ndeq due, paling ndeq telu, nggih. Seperti itu. Dia mecah ke make. Ate dengan jadi kiai. Eraq ane pelungguh pacu be surge le matet boyaq ane, nggih. Surge lueq masih. Laguq anu isin batur timaq saq araq telu empat, pokok dunie surge laguq kejaoq timaq 70 isin. Laguq iye ruen jodoh sekeq iye, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ike mbe jaq ampun dengan jari belian, no sehat, no sehat, no sehat, sin perlu peraq enggak modal. Nggih? Andang-andang kenceng. Kelueq dengan. Jadi enggak modal, perlu peraq, perlu peraq, apa dengan sakit men perlu doh. Kentok sakit, perlu kentok. Bodol batur macem taoq perlu. Laguq sehat, ajaib. Napi kire-kire? Niat sambil pesehat dengan, ya Allah. Tunas, adin sehat dengan semua kuat ni. Kembe ampun guru lueq murid penter, karena guru niki niat mudah-mudahan penter murid. Berdoa nya kalau taala. Adin mudah-mudahan kamu ya Allah, ini ngerti kamu anak-anak SD niki misal. Pak guru, ibu guru berharap berdoa paling dalam angan mudah-mudahan. Pada tahu maca, anak-anak ini ada naru tahu nulis. Ketulusan guru itulah yang membuat rata-rata kanak mun kelas 2 tahu nak maca. Coba tiang lin suruq pelungguh sami, ajak sekali ni tahu nulis, ndeq ni tahu ajak. Kemaca nak penter. Mele sili doang, mele tempuk doang, aran jaq ndeq ye bakat ite nggih. Ite jaq bakat bagian-bagian runguq pare, wah, anak ada naru jari. Bagian-bagian petaletan, tot sabar, itu bakat, soal. Runguq bebek, runguq manok, runguq sampi. Lamun tajah manusia jaq kurang-kurang sabar, ndeq tahu. Yang peserah jok SD, MI, MTS, SMP, adin ahli nah ajah. Ahlinya pasti akan berdoa. Mudah-mudahan kiamat pada penter kanak-kanak. Nggih. Alhamdulillah. Iya jari resep niki jamaah pelungguh saq meriap meraep. Niat mudah-mudahan gamaq makanan minuman sama periap, sama piaq kupi, piaq teh segala-gala. Adin dengan setiap senem adin sayan hebat ibadahnya, rajin ibadahnya. Nggih. Adin sayan ikhlas jari dengan misa. Maka inilah yang menyebabkan kita tesuruq lueqan oyeng makanan minuman juk balin-balin dengan soleh, juk gedeng-gedeng dengan saq girang ngaji. Ingat dengan-dengan saq girang ngaji, wah tajah nama niki-niki. Berarti lemaq betemuin beliau Bapak Janum juk pelungguh berapa ni ya, pian kupi Bapak Janum. Mudah-mudahan kiamat Bapak Janum mah saya enam kupi adin saya istiqomah hadir di majlis misalnya. Mudah-mudahan kiamat beliau adin enam kupi teh adin saya tetap juk masjid, tetap juk musala. Maka itulah hikmah betemu juk dengan saq girang ngaji, tepiat kupi, tepiat penyampah, niatnya itu wah wan taon niat sehingga tesuruq lueqan kelo. Lueqan ke? Kelo. Maaf, mun to lait niki jok umurah Umi Rehan ampure tanjani. Mun araq rapat misal, beliau langsung yang menjadi sahibul bait, beliau langsung yang menjadi pemimpin rapat. Kakak-kakak senior saq julu-juluan araq siq tiang niki, bejauq njeluang leq kantor. Sine kembe anak awon bare niki. Dik taun kene tiang piran, ya kembe nak ngawon, oh, yang tidak ada siapa jeluang sih. Ini kan harta orang soleh. Harta dengan hebat, ni wali, pe dengan hebat, nggih. Dan mungkin nak kelur sembarangan dengan soleh-solehan niki, mun nak ndeq, mun nak sembarangan yang kelur jaq ndeq niniq, wah, tak puasa Senin Kemis. Ndeq niniq, wah, ya istiqomah sembahyang sunat tasbih, malam sekali, kejelo sekali. Ndeq niniq, wah, jadi dengan istiqomah berjuang, lamun ndeq kena makanan. Itu sebabnya ternyata lemaq-lemaq jaq milu, jauh jeluang. Ternyata iya orang kena dengar ni. Jauh jeluang. Lagu menilai tindit semal jaga mun jauh sok-sok. Jauh jeluang. Ndeq suruq ndeq semal lah bejauh-jauh ni keruan tadah nggih. Lagu hari saya nggak sawah rapet lagi dengan hubungan. Bahasa inaq mesaq juga beliau nggih. Mengendah beliau mun adeq ah, suruq jauq ruti-ruti lah. Ruti, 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 ruti. Kepeng beliau sing tebeli. Wah, seno tesaduk waktu terapat. Mu araq sisa-sisa niki. Pada tais piring ini jadi langsung bersih. Bagi-bagi pada telumpat nggih. Iya. Dia jauh oleh iya sampai tanang bait terbalik. Iyalah hikmah jadi sekalian. Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu waktu satu pesilaq isiq murid aran Imam Ahmad bin Hambal, mun eleq taoq-taoq lain jaq ndeq saq ngoyang laloq. Laguq demen eleq gedeng murid saq aran Imam Hambal saq apal sejuta hadis, mun apal siq Imam Hambali, hafiza alfa alfi hadisin. Terkenal beliau, nu penter cerdas Imam Hambali niki orang Irak dengan Syaiban, nggih. Laguq tetep akui guru, tetep guru. Timaq meno kepenter, lamun guru kancen bedait, tetep hormat juk guru. Guru tetep guru. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Jadi Imam Hambali niki pernah berguru kepada Imam Syafi'i. pernah berguru juk imam tiang pelungguh sami, Imam Syafi'i. Walaupun penter cerdas Imam Hambali barasa baruq, beliau tetap hormat kepada Imam Syafi'i. Mun pesila, sila se majengan se mun noyang ngayang si Imam Syafi'i. Ya biasa ndin wah girang ngaji eleq gede Imam Hambali jamun noyang sapacu. Nggih. Apa alasannya? Perlu cerita lagu singkat-singkat. Alasan beliau ngoyang bekelor eleq gede Imam Hambali adalah lantaran saya yakin, bahasan beliau. Aku yakin harta saq araq eleq bale ni adalah betul-betul harta yang halal. Maka harta yang halal adalah obat segala penyakit. Lebih-lebih penyakit abot. Nggih, lebih-lebih penyakit nuh, penyakit-penyakit ati niki. Penyakit ipu, penyakit takabur, penyakit riya, penyakit dengki. Nggih. Itulah obatnya harta-harta yang halal. Ya ampun, pelungguh sami lamun keruan idap. Lamun kelor harta halal, mauq secara halal, lalu nowong, lalu merampek, lalu ngunuh, kelor bagus idap sembahyang. Tenang, khusyuk, nggih, mesang idap lalu ngaji. Beda halnya lamun tu ndeq ngayu misal tebagi-bagi kepeng lagu ndeq taon nina aman kepeng. Maiq makanan oleh-oleh. Sembahyang asar ndeq mauq berjamaah. Nggih. Bare oleh-oleh malik. Saq teparan aran lorong waran mancet. Anaru aran magrib. Malik tendos, sembahyang asar, kance sembahyang telok. Nauzubillah. Akibat teparan aran makanan yang bermasalah. Nauzubillah. Yang pun disebut dalam sopoq bahasan Allah Ta'ala dalam hadis kudusi, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Ikhlas itu adalah satu di antara beberapa rahasia-rahasia. Saq aran sifat ikhlas itu di dalam atin dengan saq mauq kangen. Jadi, sai saq tekangen, iye wah tegoloqan ate ikhlas. Berembe tekangen siq Allah Ta'ala, ya salah satunya ngaji. Iye dengan paling tekangen dengan-dengan saq amalan ilmu, dengan-dengan saq lumbar ngaji. Sengaq dengan dia menuntut ilmu, taon kedudukan sebagai panjak, ndeq semel sombong-sombong, ndeq sembahyang. Karena teceramahan harus sembahyang jamaah. Nabi, Rasul jari nuh tampunan dose selapuqan, ndeq nuh kemadian sembahyang lime waktu. Itu pun beliau sembahyang berjamaah. Meninggal beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tegenti siq Khalifah Abu Bakar. Ndeq nuh ndeq pimpin jamaah masyarakat sembahyang lime waktu leq Masjid Nabawi. Ninggal Abu Bakar, tepilih, tetunjuk Umar ibnul Khattab jari pemerintah, jari khalifah, jari datu, ndeq wah ndeq iraq masyarakat sembahyang berjamaah lime waktu. Mun ite kene ape jari tangkah sembahyang? Nggih. Ape jari nampun naq tamatan sembahyang? Beliau wah tecap yang jari isin surge al-asyaratul mubasysyaruna bil jannah. 10 dengan saq wah tecap yang jari isin surge ndeq nate hisab. Laguq dakaq menu ndeq bani kemadian sembahyang lime waktu. Ninggal Sayyidina Umar ibnul Khattab tahun 25 Hijriah, dipilihlah suara terbanyak Utsman ibnu Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Apal Quran sebungkul Sayyidina Utsman, jemaah. Salah satu khalifah saq ie sembahyang tahajud sebungkul Quran jari ayat. Mun ndeq keramat Sayyidina Utsman bin Affan ndeq tao sebungkul. Paling due juz sengkah lelah lalo. Laguq wah mulen keramat. Kican kekeramatan, bau sin bace Alif Lam Mim sampai Qul A'udzu Birabbin Nas dalam salat tahajud, berarti beliau diberikan toyuz zaman tembaran. Baun pebeloq waktu. Araq leq kekeramatan, karamatul aulia itu ada namanya dalam ilmu tasawuf itu, ada toyul makan, ada toyuz zaman. Bikin toyul makan aja. Taun lipet gumi. Saq dengan 2 jam ni bau 5 menit dateng. Nuju ilmu-ilmu ndak Allah panaraq mah niki jang pelungguh sami sang beduit masih. Nggih, lamun dengan aja sejam dateng, mbe Kediri, lamun side jaq pire? 15 menit. Vario kan. Honda mun ite zaman mangkin. Mobil kadut keramat mangkin. Ah, kebe? Nyeratus. Mun ndeq duit, ndeq basaq kelambi, tanda alhamdulillah. Araq tun bebau Carry niki. Mun care mangkin, ye pun kurang dengan keramat, saq nyor-nyor, telang-telang, araq montor mangkin. Iye masih keramat. Pade araq dengan niki. Pesawat, isin batur keramat mangkin. Itu dia. Sayyidina Utsman bin Affan, menu kesaleh. Wikan Sayyidina Utsman bin Affan, jemaah. Lamun mandiq cerite Sayyidina Utsman bin Affan, ndeqn bani serioq empung mesaq, empung mesaq. Apalagi naq kemaluan. Berembe entan mandiq, ie bedoen basahan, ie bedoen celane khusus sin mandiq. Mun ite jaq selapuq samprek-samprek. Membokek-bakek. Apalagi tekeningu kerumpun apa-apa nje, mun luit lait. Masem tetangoq kesenaq macem. Nggih. Boyaqan, semenoq semeneq sit, suit sait. Mun Sayyidina Utsman bin Affan, beliau itu mbe jari menantu Nabi, mbe jari penghafal Quran sebungkul, mbe jari dengan saq nyanter dermawan. Ih, paling lueq doang nyumbang lamun araq perang, paling lueq unte sugul, paling lueq bembeq sugul, paling lueq kepeng sugul. Laguq dakaq menu demen sopoq waktu, keles betis, tetengal siq dengan-dengan, lile, nangis, betis, teserioq pade mame, lile. Mun ite jamet pamer, mun kene arun betis, engat betis, betis. Paling putih betis gisi, engat bulu ni saya kegaye. Sayyidina Utsman bin Affan, pade mame boye betis keles kire niki, lile. Nyanter lile. Yang pun tersebut dalam sejarah, malaikat lamun bedait kance Sayyidina Utsman, aruan malaikat lile bedait. Ding semel, sopoq waktu serioq ni siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaikat, "Eh, kembeq ampun pelungguh anu merek?" Ndeq semel siq saleh lalo Utsman bin Affan. Ndeq wah dait manusie saq ndeqn bani serioq empung mesaq. Nyanter soleh. Sembahyang tahajud sebungkul jari sin seayat-ayat. Ite syukur saq inna a'taina kulhu, baik due rakaat tetep bilang malem. Bibian sembahyang dapet ndeq tahajud, jemaah? Apa pire rakaat? Aran Imam Sabit Al-Bunani aran. Burung tebace kitab, mudah jaq buka masalah haji niki lendo juga. Burung tebace kitab, becerite bekesah. Laguq mudah asal jari ilmu, nggih. Aran At-Tabi'i. Beliau itu seorang tabi'i. Bedait kance beberapa para sahabat, laguq ndeqn bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabit aran Al-Bunani dengan Madinah. Beliau itu mun turas Sayyidina Utsman, wah. Bilang jelon tamatan Quran sareng Sabit Al-Bunani niki. Bilang jelon. Yang pun Sayyidina Abdullah bin Abbas doang bengaq. Manusie atau malaikat Sabit niki. Ini niniq pendaq bace Quran, hingga sembahyang subuh buka Quran. Mun ite kan yang ungkat-ungkatan, ite mun kena tadah idap, ya ini buka Quran. Apalagi dohor, nyembit lapah, mbit ngandut, ini bae buka Quran. Untung saq wirid, bae subhanallah, tetep telu, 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 empat. Laguq Sabit ni Abdullah bin Abbas, bengaq sahabat Nabi, pisaq sodat Nabi, masih nerup lamun Abdullah bin Abbas, ya. Bedait kance Sabit, manusie atau malaikat Sabit ni. Sandi niniq bae pendaq, aran anak setahun ape menu-menu diriq, bertahun-tahun ie doang poroq. Tamatan Quran, bilang jelo sekali. Berarti mun sebulan kan 30 kali. Mun 2 bulan 60 kali. Hitung diriq, wah. Tergantung umur bulan. Muharram umur 29, 29 kali namatan. Safar 30, berarti 29 romboq 30. 59 kali. Sesuai dengan umur-umur bulan. Sehingge ninggal dunie Sabit niki. Ninggal dunie, muq ie girang tedengah lebih-lebih ke malem Jumat menjelang subuh, lamun dengan liwat eleq baun kubur beliau, deket kubur beliau, pasti ndait baraq unin Sabit bace Quran dalem kubur. Kance ie rimpes dengan dengah baraq unin dengan sembahyang dalem kubur. Araq apa ndeq leq bereme niki, ke bereme-reme haq meno-meno. Sampun bedait-dait. Dengan agak nangis, sai mentangis. Astagfirullah. Oh, ngeri manusia. Aku, alhamdulillah. Nangis leq embe, deket-deket kubur atau leq embe tebalik? Kubur. Yang pencerita naik data waris tu, iwaq saq olasan kali bejangkep. Sama kawan jaq 17 kali bejangkep Tuan Guru Haji Abdul Waris. Laguq araq dengah cerite 33 kali bejangkep, ento juluq isi riwayat embe haluq lalis. Sama dengah leq keluarge-keluarge rapet sekitar olasan, ndeq sampe likuran, lebih 33-an kali. Nggih. Tuan Guru Abdul Waris niki leq Iwan Dermaji. Nggih, bajang-bajang doang cerite, wah, ninggal mangkin termasuk murid Maulana Syekh laeq niki awal-awal. Ie saq jari pertame laeq cerite besuruq ngelontar. Demen bace Rabbana anfa'na bima, jamaah ngelontar, ngelontar, siu, duiu, limeiu, sila seikhlasnya. Lontar, lontar, sambil bace Rabbana, doe pusake. Ie leq mulai saq ngelontar-lontar niki zaman beliau yang di luar tesuruq siq Maulana Syekh. Tapi itu inisiatif murid beliau yang bernama Haji Abdul Waris. Tuan Guru Haji Abdul Waris niki leq Iwan Dermaji. Nggih. Beliau. Lamun tepesilaq, nyalat. Nyalat beliau juk masjid, juk musala. Laguq lamun naq tetereng juk kubur, ndeq kenyampean, Mas. Ngoneq-ngoneq teketuan siq jamaah, kembeq pelungguh lamun nyalat, jaq nyalat masjid, musala. Laguq lamun juk kubur, kembeq ndeq nyampean? Bukankah pahalanya kan cerite segunung Uhud? Jawaban beliau, "Maaf, jamaah pasti. Tiang niki kembeq jage, ie tekicaq dengah unin dengan tesiksa leq kubur no. No muk liwat, muk dengah nangis bareh. Ndeq bani ateq ni paran dengah ape salaq macem salaq ni ampun kah jari jok tekubur. Sekedar nyalat jok, Mas." Laguq lamun tepesilaq ngawinang jaq gesit, ndeq nuah ndeq nyampean lamun dengan ngawin jaq. Kembeq alasan? Oh, yat pehalal barang haram. Yat peseneng dengan adin sayang seneng. Nggih. At pehalal saq mule ndeqn kanggo bekinturan nine mame jari halal 100%. Jadi setiap berhubungan dengan besenine semame, tetep ite saq jari saksi masih mauq pahale. Jelas ape ndeq? Gesit naq ndeq jamaah, mun tepesilaq ngawinang. Ndeq abot-abot, ndeq kenyampean. Ndeq taon ape lamun hadir ngawinan, lebih-lebih jari kiai, lebih-lebih jari wali, gesit, ndeq selo-selo belagu purun jari wali, ah, mun ndeq ite dateng ini bae mulai. Ye, tetantih bing romun, kiai. Girang belagu atau ndeq wali-wali saq leq jago mendo niki? Hah? Ndeq, nggih, ndeq, mun wayah berangkat, berangkat, base. Ndeq belagu-belagu niki ya, wah, tetantih untuk selo ju, itu pasti, tai nini bae bani ngawinan mendatang. Ndeq barang niki ya. Karena apa? Lueq Tuan Guru nganti. Nggih? Kuang nganti. Memang side penentunya para wali ini laguq ape yaq unin dengan kelueq laun takut bermasalah laun pasek jari dengan-dengan calon saksi niki. Raos wali kemancen dateng kekantep kesombong jari wali. Wah macem unin hadis sogol. Oneq kesolah niat, nyaq berangkat ngawinan, nyaksian laguq nani demen wali kemancen dateng niaran tantih, mbe cerite lalo ngawis, mbe naq impanan sampi, mbe naq lalo macem. Ite mau lalo tarung misal nggih. Kenyeken jari wali dendeq, ngambil lalo ngawis sekali, ya lalo macem lain, an kawin anak, naran mase, naq selalu lalo nggih. Padahal sayan aru ngawinan, sayan aru berebeng wali, maka semakin jelaplah mendapatkan pahala. Saq jari amaq selesai tugas, rekengan aru pindah kewajiban untuk mendidiknya, pindah kepada menantu pelungguh. Harun halal, kemen. Kapan kepeng? Kepeng. Araq tu di Lombok Timur harus 50 juta isi. Sampai sebulan dia milih kawin anak. Padahal anak wah pepelik angen jok mame ni. Harus-harus naq atung diri, nah, nini ni. Nggih, laguq mentahan doang wali. Sehingge ndeq beng anak, wali sebulanan. Muq rapat, jage kanak-kanak ti, muq kecelakaan. Innalillahi wa inna ilaihi. Kecelakaan apa kira-kira? Bemontor atau bemobil? Kecelakaan. Pesoq ndeq jaq dalem tu dua lain penjol. Demen wah begawean, apu ni sama maneh oleh-oleh, wah ari aneh, wah mangun lagi nganggih. Wah mangun. Demen oleh jok bale sanine tatung solah nggih. Mem ndeq mele kawin kamaq ni meno anak. Laguq nyemangun. Perut ni sekali due mujari. Demen wah dateng bale sanine nangis doang poro. Kadang teketuan si amaq nape ya, mem nangis anak, kengas gue nangis. Ngoneq-ngoneq polos kanak, "Amaq, maaf." Nggih, kecelakaan. Nggih. Pada akhirnya terpaksa kawin anak. Pira no araq 15, nani jaq 5 juta mun araq. Kocok. Harus no 50 pisi siran. Tetatungan 15 ndin kanggo. Nggih? Ndin kanggo. Aneh-aneh jaq pira saraq mun nani jaq tekadu kan 15. Luar biasa. Iya ruan kerugian dengan saq abot kawin anak bing wali. Jadi rasa bing napas juluq mesumbah niki. Kawin juluq aneh lamun ndeqman araq saq kelueq nu kawin juluq nggih. Pokok halal juluq, aneh kawin nu juluq. Lemaq reking pisuke macem araq. Mun seminggu due paling tuk nyandang kawin wah. Masalah pisuke lemaq reking secara adat nggih. Pire mungkin awik-awik lamun liwat dese, lewat kabupaten, lewat kecamatan, pire jage ni mbin baik mbin lale misalnya oke mahalan nggih. Inaq amaq nyi mahal misalnya oke laguq lemaq juluq bicara pahala juluq tolong adin selesai juluq ada. Cinta nilai mendo niki atau berembe? Astagfirullahaladzim. Endi? Astagfirullahaladzim. Melen kecelakaan. Laguq nauzubillah min zalik. Kepeng juluq jari. Alhamdulillah. Syukur tiang piran beduit mentoaq kawin juluq isiq kebagusangan jari la ilaha illallah. Jari maaf niki. Jari ye molah-molah ndak merariq tiang syukur tu pertama tu lah Mekah tatung ajak Mekah ye haji nyonya mau kawin tu hingga haji. Laguq halal-halal tu ah, uliq 4 tahun jari pisah ranjang. Tiang sekolah tu Mekah, nyonya tulak sekolah S2, tak ada mu. Tiang tamat ni selesai, iya ampun betempuh tiap proyek jadi ni. Alhamdulillah jadi malah-malah ndeq saq sulit lalu aku beda. Bega lalah berangen lah beda tak. Dengan tengah guru niki leq Solatiah kebetulan awal-awal sekolah. Lamun pade SMS-an, apalagi telpon-telponan, leq Masjidil Haram, tanah Mekah, tanah haram, tanah mulia, berlipat-lipat ganda pada dosa mula takut langsung. Kebetulan setahun tiang tu Mekah mu nyonya niki kance dengan toaq anak aru nyetor dadah laeq mu berangkat tahun tiang dat haji pertama 2005, nie haji 2006 mereka. Ya ampun, KBI halang berangkat. Toaq dateng tekawin niki laguq ardin. Pokok sehalal-halal. Nggih, pokok saq hubungan halal. Adeq SMS-an ndeq bedose, adeq tak saling telepon ndeq bedose maksud. Adeq nak video callan saling buye ndeq tak bedose. Jangan no sini semame. Laguq lamun masih beraya ndeq bedose doang ya ampun. Demen dateng mu langsung kelakuq calon mentoan niki. Nggih. Kawin-kawin ndeq-ndeq rekengan ande tak tebaran aran tekawin-kawin ande tak ndeq-ndeq. Adin keruan. Dengan lueq batur bejanji-bejanji. Lemaq berari-ari uleq ke Mekah. Maka-maka noleq toaq sinengat beraya niki burung merariq kancen. Iya masalah lueq amun model takut tiang masih ya ampun atau berjodoh-jodoh aneh ada yang kena hubungan seperti itu. Jadi ndeq tak kena tater niki nu tepejang kalah. Saya nganut merariq doang, 2006 Januari, 17 Januari kemalem bekawin di Masjid Solatiah. Mu sekitar seminggu due wah niki mu nie uleq. Ah, maaf, ndeq tak kembe-kembe jamaq-jamaq karena tiang yang ndeq mele, nie yang ndeq mele dalam arti perangan laluq lan boron sekolah jari. Ya, mulaun bin betian bin anak kocer mele tak uleq sambang. Jari selama 4 tahun niki tiang ndeq uleq. Dari 2006, dari 2010 ampe uleq jadi niki tiang. Setelah selesai Solatiah, mu meruq setahun juluq, ya ampun uleq jok Lombok, mu ndeq man malik jok Mekah niki melet. Sudah salah nasib eraq nggih. Sampun jaq nyetor laguq 2032 uni. Laguq wah corona wi 2 tahun, 2034 jaq jari malik. Niki doang ketekurang malik semula 700 jatah Lombok Tengah. Mu malik teparoq jari 600, ngoneq-ngoneq 300, 302 jari mangkin. Ini pun belum keruan, pira naq berangkat. Saq 332 niki, jelo niki masih diragu-ragukan. Jadwal Lombok Tengah memang antara tanggal 20 kance tanggal 26 Juni. Laguq belum pasti juga ini. Nggih, ampun maaf, jangan pun sabar jemaah. Mungkin araq saq wah nyetor umur 65 lebih, memang ndeq tebeng berangkat mangkin. Laguq dendeq bait, dendeq ngasih dendeq bait. Ah, bait beli keri siq. Ah, beli tanaq bega-began mauq care duit dendeq. Nyesel laloq lah. Nggih, ini mangkin ndeq tebeng berangkat siq lantaran mungkin masa-masa peralihan ini lebaran untuk dalam rangka masa perbaikan situasi kondisi. Nggih, araq jaq dengan luar negeri Arab ya takut niki saq corona-corona niki mulai mangkah tebeng dengan tamu. Saya takut jari. Ya pun tebeng batesan. Nggih, 65 juga awak berangkat. Lamun atasan do jun do do do. Sang tahun-tahun muri jaq ini ya tepejuluk satu atau niki. Dendeq agak bait so melebait doang. No, bila perlu sampai ninggal, ndeq man araq nasib tempus di datu, dendeq bait. Terpenting lemaq waktu jelo kiamat, teketuan inaq, papun, kembeq ampun ndeq lalo haji. Jawab, wah, tiang nyetor pelungguh saq wikan ya Allah. Laguq aruam kirimaq malaikat maut cabut nyawe. Ndeq tebeng siq datu endah wah umur lebih 65 waktu itu bisa. Jawab molah bejawab. Laguq lamun teketuan eraq kembeq ampun ndeq lalo haji. Wah bait beli keri, telanding. Lelah tak berekengan tehisab jelo kiamat. Dendeq bait, dendeq ngasih, dendeq bait. Tetep adeq. Apapun isu, laut daya timuq bat, hoak macam informasi leq HP, TV, dendeq nyadu laloq nggih. Pokok side tetep adeq kepeng eleq depan. Eleq pemerintah ni adeq wane. Sambil bedoe doang, ya Allah, aruan sampeang juk tanah Mekah Madinah bae. Ndeq tao kadu bahasa Arab, bahasa Sasak, ya Allah, penasib dateng Mekah, penasib dateng Madinah, ican ziarah Mekah, ican ziarah Nabi. Ye, be tetep doe. Mudah-mudahan searu nggih. Araq langan-langan min haitsu la yahtasib. Seperti itu. Ibeq kebeq dah. Nanti dengan belemaq 38 mangkin niki. Masalah KTP, mulai yang berangkat mangkin side. Solah bajang jari. Beborong jari sangat kocetan. Mangkin mulai berangkat mule tahun niki. Mule tahun julu corona harus berangkat mule mangkin sebenarnya kan. Iye, Pak. Angkaqne jaq. Angkaq iye malik. Peririq KTP niki aruan, mun adeq dendeq macam mana. Saq berangkat-berangkat mangkin niki dengan nyetor 2011 mangkin niki. Saq piran mule taun berangkat kan 2011, laguq artinya bahwa karena faktor wi 2 tahun tertunda, itu laporan-laporan yang ada, saq berangkat-berangkat mangkin niki, saq kancen 332 niki adalah saq nyetor tahun 2011 lah. Luar biasa sekali. Alhamdulillah. Seperti itu. Lamun atas 2014, saq nyetor 2013, anu. Lamun mangkin nyetor, karing 38 tahun nambut mau berangkat. Sabar. Baca berdoa, pokoknya nyetor bae, dendeq dia mau toat, kembe nyetor. Salah ini. Sama juga untuk sementara ini. Sama juga, walaupun plus tidak diizinkan karena peraturan umum, peraturan nasional, bahkan internasional, bahwa pemerintah Saudi Arabia tidak mengizinkan orang di atas 65 tahun. Ye lebih jelap terekengan bakas ipir setoq-toq ni. Bahkan peraturan secara tiba-tiba sepihak dari Saudi Arabia, jemaah sekalian, tesuruq berombok mangkin 60 juta. Terus berombok, laguq ndeqn pribadi dengan saq berangkat terus berombok, datu talang, datu bayar. Jadi mangkin ongkos dengan berangkat haji 100 juta setahun niki. Karena dari pihak Saudi minta bayaran lebih untuk Arafah segala macam. Memang kan, memang target ongkos biasa kan normal 42 juta kan. Nah, ini seperti itu yang normalnya, yang ada hitungannya, yang segala-galanya masuk di situ. Laguq mangkin niki, ye tebayar siq datu yang penyembih 1,5 T. Satu pira araq 1,5 T? Araq sekarung 1,5 T kepeng. Araq segudang jaga kepeng niki. 1,5 triliun, ye sin tetomboq niki sejamaah-jamaah sekian, 10-an ribu niki. Ya, 10 ribu. Kemula kan 24 ribu biasa jamaah saq berangkat dari Indonesia. Berapa? 24 ribu ya? Atau 240 ribu. 240 ribu. Kenaan pajak. 240 atau 24 ribu? 240 ribu. Laguq mangkin teparoq ndeq nape setenge. Araq seratusan ribu, cok. Seratusan ribu. 240 bagi due, sampun setenge, jaq kan 120 ribu setenge. Laguq mangkin sekitar 100 ribu leq Indonesia niki, se-Indonesia, Sabang sampai Merauke. Setengah dari kuota yang biasa, jatah yang biasa. Saq mule 240 ribu jamaah jatah se-Indonesia, mangkin araq seratusan ribu. Kurang leq setenge. Jadi oleh karena itu, ndeq side-side doang saq menasib tepangkas, tesetop, tetunda juluq, ndeq nite Batur Lombok doang, se-Indonesia. Ah, iya, buat paran. Nyanter, iya aran betul-betul nasib, kok saya berangkat tahun niki. Sengaq teparoq, tepres, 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 mu tepejet, pejet, pejet, mu kematian, terus, terus, terus. Maka harus betul-betul maksimal ibadah orang-orang itu. Nggih, dendeq bejorak-jorak juk Mekah Madinah dengan bike melek. Wah, ye menaq mele kanggo berombak, berombok mai pokok berangkat, an berombok. Siq kadang-kadang faktor lile jane kadang-kadang sebagian taoq kan. Beban moral, bin faktor toaq, lemaq mong dateng umur, dateng taun muri isin kaye. Ah, timaq-timaq berombok pokok berangkat. Laguq ndeqn bau, sengaq aturan sudah seperti itu. Maaf nih, jemaah sekalian, ajarin tolong supaya jangan emosi, nggih. Sabar. Innalillahi wa inna ilaihi, ye, hikmah selalu boyaq-boyaq batur ziarah, kedek-kedek, burung-burung haji. Sabar. Ye, basen ustaz, basen tuan guru, basen Nabi, basen agama, basen Quran. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya dengan-dengan saq sabar-sabar, yan tebeng pahale saq ndeq baraq kebeleq dengan lain. Nggih, pahale dengan ibadah sunat meni pahale. Alhamdulillah beleq. Laguq ndeqn bau kalahan pahale dengan saq sabar menerima ujian-ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puase sunat beleq pahale. Nggih, besedekah sunat beleq pahale. Laguq ndeqn wah tetuji isiq musibah dengan seneng-seneng lonto. Ya, mauq pahale sembahyang sunat, puase sunat. Ndeqn wah susah. Laguq araq dengan kaye susah doang. Kurang ya sembahyang sunat. Laguq macem ujian. Ujian langan semame, ujian langan anak, ujian langan harte bende. Laguq tetep sabar, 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 sabar. Maka inilah orang-orang yang aget gati. Eraq taun kene untung lueq ujian leq baun dunie. Sehingge pahale aneh aran kelueq, walaupun saq kurang-kurang sembahyang sunat, puase sunat. Jelas niki? Mele atau ndeq tuji beleq-beleq? Ndeq mele saq nantang. Ndeq bani saq nantang. Laguq anden wah gedung ya dak tadah maksud niki. Anden ndeq bine baraq penyakit ujian niki. Ndeq tuah boyaq penyakit. Laguq lamun dateng jaq toat atau ya terima, oh, terima sambil oat. Musibah, wah. Ampun aja. Lueq perbandingan, lueq persamaan-persamaan laguq tiang ndak sempat untuk bisa nyampaikan belo-belo barang. Baik, yang kedua. Lanjutan. Ini kembeq. Ampun tedengah baraq unin dengan ngaji, bace Quran, sembahyang dalam kubur Imam Sabit Al-Bunani, teketuan senine, epen balik semase irup. Gamaq ariq, gamaq semeton, ceritaq jelemae ape jaq amalan-amalan semame, aran seumur irup, ampun saq hebat laloq nasib. Ndeq tuah dait dengan kubur bace Quran, baraq unin dengan sembahyang. Maka seninen bebase, 30 taun besenine semame kance Sabit. Ndeq wah dait libur sembahyang tahajud. Nggih. Lamun kire-kire batur mendo, batur jago, malem pertame penganten tahajud napa ndeq? Tuh, yo, isi mase nani tahajud. Sembahyang Isya doang ndeq. Kelolosan sembahyang Isya. Astagfirullah. Allah. Sembahyang magrib, wah, sembahyang magrib, ah, ndeq sempat, biar isi berjap-berjap lonto. Lelah nanti wali, lelah berangen, aduh, nyalaq. Magrib kau, Isya kau, tahajud liwat, subuh kesiangan, manik. Kelueq pocok. Bantu es meneq-meneq doang. Jari, ye basen seninen Sabit, selame besenine, besemame, betempuh, bedait, ndeqn wah perai sembahyang tahajud searan Sabit pedare. Ndeqn wah, ndeq wah dait. Kan ye jujur biase senine niki. Ndeqn wah tesogoq siq Sabit, ariq lemaq lamuq mate, lamun teketuan siq dengan meni-meni ni cerite, ndeqn wah, kene meno. Ndeqn wah. Mungkin ite-ite ini meno bemajar-majar jok senine, ariq lemaq lamuq mate. Bau noles tone julu. Mele solah doang laguq ndeq mele beramal soleh. Angkaq ye kene ampure, artinya seperti itu. Ini dengan saling pajar senine semame. Aku endah meno kakaq. Lamuq mate lemaq cerite solah-solah gitu. Laguq ndeq saq meno, laguq nggih, ampure. Pokok solah jaq kembe perlu meno-meno. Pasti otomatis dengan naq cerite solah doang tepedengah. Eh, beliau jaq meni, beliau jaq meni. Ndeq perlu yaq memajar-majar jok jamaah, lemaq lamuq mate jamaah. Tangis ni jamaah, ndeq perlu. Mun jahiliyah kan je ye entani, berupaq saq ndeqman mate. Lamuq mate lemaq anak baiq. Nih, tie bait, tie kamu, tie bait, tie laguq inget, tangis lemaq adeq teparan dengan hebat, dengan lueq. La ilaha illallah. Ye model dengan jahiliyah niki. Sehingge waktu mate, anak-anak, menantun, banggruk-bangrukan, antuq-antuq kelambin, merase begitu terpukul ditinggal oleh almarhum ayahnya. Padahal wan memajar, wan tupaq. Sebabaran niki adin tetajum pedare dengan hebat. Eh, kembe tajum siq manusie araq. Lamun nyalaq dalem kubur, kembe mauq ajuman manusie, laguq terangges dalem kubur. Tetajum doang dengan pacu, dengan saleh, dengan hebat, dengan pemurah, dengan dermawan. Laguq ternyate anu telanding siq malaikat Nakir dalem kubur jari kapak. Mun secare bahase kasar, maaf niki, araq teraos lengeq waye siq batur di atas dunie, laguq ternyate solah taoq dalem kubur. Jelas niki? Udi saq paling solah jaq teraos solah, muq solah dalem kubur, ye saq paling bagus jaq. Laguq kan lain-lain nasib dengan. Ye lantaran menu-menu pegawean laeq kenyengken bajang, teraos kelengean-kelengean siq batur-batur. Ndeqn taoq nape pedare wah taubat, taubat nasuha. Sehingge batur-batur saq kance-kancen bajang laeq becerite, eh, kire ngenem pedare laeq. Girang botoh pedare laeq. Girang, nggih, peninen tutuq pedare laeq, playboy tutuq. Ndeqn taoq nape pedare wah taubat sebulan due saq ndeqman mate. Setaun due saq ndeqman mate, enggan purun masjid, iktikaf, nangis, sendeng ampun purun. Ternyate timaq teraos siq batur leq bawon dunie lengeq, laguq ternyate disayangi Allah di alam kubur. Jelas niki? Saq kedue, kembe ampun baraq unin dengan sembahyang dalem kubur Imam Sabit. Siq lantaran 30 taun perhatian Sabit semame, selalu bedoe di penghujung malem. Selalu bedoe parak-parak naq subuh, qubailal fajri. Ya Allah, unin bedoe pedare semame Sabit. Lamun araq panjak yam izinan ibadah sembahyang dalem kubur, ican tiang termasuk dengan saq timaq noh mate, izinak adeq sembahyang dalem kubur. Lamun secare akal, berembe dengan sembahyang? Kan ie menonton model kubur niki memanjang, andeq taq rukuk dong kesangkur buet niki. Andeq taq sujud, apalagi kan sayan sulit taq sujud malik. Laguq anu muaq mesang, Allah Taala lamun ah kene kun payakun, ante pegalangan bae tu. Karena ibadah tu bawaq timaq menurut ite anu kocet ukuran kubur. Laguq Allah Taala pes aran pegaluh kubur. Dunie doang aneh dan pegaluh. Langit aneh kegaluh, apalagi kubur lalo aran andeq bau pegaluh. Kun galuh-galuh ne bawaq. Laguq lamun ite jambut kali kubur sempit ruen. Penyerel ite. Tapi di alam sana sungguh ada keajaiban-keajaiban yang luar biasa. Nggih, yakin tak bener jamaah? Kejadian atau umpama siq para ulama dengan alim. Loang kubur niki kodeq ibarat gudang-gudang dengan sugih, gudang bedoe jebak 3 meter, 4 meter paling itu. Bareh kodeq ruen jebak. Laguq makaq-makaq tame juk dalem gudang macem isi. Ruen cet, nggih, ruen semen, ruen dilah, apalagi depo aran. Anu ni, depo aran, pele-pele niki. Aneh ruen. Kodeq ruen jebak lawang tu dua, makaq-makaq tame selapuq to, dait lampaq barang doang isi, kemelet, nggih. Ruen selapuq ape aja melet-melet diriq, laguq ape melet, tu aran ni harus beli. Dengan miskin mate melet, dengan sugih mate ampoq. Mbe araq mate ape atau mate melet? Mate, belilah dari segi akhirat jaq mate melet, araq. Laguq dari segi dunia jaq mate ampoq, araq. Wah, mau sanu karing non dia mah. Cuman masalah adalah, nah, iye, bae lamun mate ampoq jaq burung terung ibadah jadi. Mun mate ampoq ini bedoe doang purut, ya Allah, pira, pira, nisa. Ini teinget Allah Taala rapetat memang lamun mate ampoq, mate melet niki. Pira ka beli montor, ya Allah. Pira ka beli mane-mane ciketer, ya Allah. Mane-mane bale kocet-kocet, pokok araq tek sembahyang salat. Bagus. Dikan lamun solah laluq kadang-kadang mate ampoq, sit engat mobil dengan Innova G, la ilaha illallah. Den tao nape pajak 5 juta sebu. Mobil niki basen dengan-dengan, den bau berinvestasi juk mobil ni. Saq penting bau dateng lait. Iye, wah, paling inti. Aran, ampure maaf. Kurang den solah gati bale mobil te investasi. Ndeqman perawatan. Ndeqman beli bensin. Ndeqman telah berangan limit misal solar. Ndeqman malik teparan aran demen dateng bulan Maret, muq Maret majek 5 juta. Ndeqman malik belanturan kacen lalu, la ilaha illallah. Begaq lelah berangan memang. Ndeq saq kadang-kadang mahal lalu mobil, laguq biaya hidupnya ini lelah. Mahalan siq biaya repite, jadi ye doang tepikiran, laguq daya timubat, ajin semenoq semeneq nggih. Aneh mun ite-ite jaq ni, aneh Honda-Honda, aneh. Kebeda. Agak tergantung masih. Mun ulama tanya insyaallah ndeq sampai susah nggih. Aran jaq niat jadi perjuangan. Sengaq lamun ndeq araq mobil, ujan libur pengajian jadi. Panitia ndeq tejemput Honda, mobil ndeq araq misaq. Seperti itu. Jadi beliau-beliau ulama-ulama kita jaq nggih, ndeq bebase dunia doang tuan guru tie, ndeq bebase. Dengan anu baranten Imam Hasan Basri jemaah. Ikan Imam Hasan Basri aran doang, tabiin aran doang. Pade tu aran doang. Sugih Imam Hasan Basri, sugih sagih. Sopoq waktu tetimpia menimpi diriq. Hasan Basri menimpa ulama, ahli tafsir, ahli tasawuf, ahli fikih, usul fiqh, selapuq boyaq Imam Hasan Basri, ya araq tabiin. Ulama saq bedait kance para sahabat-sahabat, lahir tahun 21 Hijriah, meninggal tahun 110 Hijriah. Nggih, begaq umur, pire jadi umur? 89 tahun. Iye, sekitar 89 tahun umur Imam Hasan Basri dengan Irak, dengan Baghdad, Basrah, kota Basrah. Menimpian diriq, berembe nimpian diriq. Eleq kandang unte tao. Muq teparan aran kenyengken belonda. Menimpian diriq belonda eleq kandang unte. Kandang unte tai doang. Muq beliau belonda. Menurut pelungguh mangkin ye lengeq ape ye solah arti nimpi niki? Menurut side lengeq. Menurut saq ahli jaq ndeq lengeq. Sengaq belonda ni, Agus. Muq terus mensuruh murid si Imam Hasan Basri. Mensebut murid, "Kamu Abdullah, ya fulan." Lalu sekali juk tu Muhammad bin Sirin aran, Imam Ibnu Sirin. Ie terkenal ahli takwil. Ie bedoe kitab Tafsirul Ahlam. Ampure maaf, waktu itu cerite ada masalah antara Imam Hasan Basri kance Imam Ibnu Sirin. Biase wah, ndeq nape dengan-dengan biase doang araq masalah niki, termasuk ulama juga araq, sekecot gap, sekecot niki. Ah, biase. Konslet. Tapi bukan masalah dunia, konsletnya ulama ndak, masalah prinsip. Masalah prinsip. Ndeq nape masalah dunia, die bedoe mobil, bedoe bale, senine menu, ndeq araq, amun menu jaq. Cuma ada masalah, masalah keakhiratan. Beda prinsip dalam di dunia akhirat. Sehingga murid niki tekirim, ndeq semel beliau Imam Hasan Basri langsung beketuan juk Imam Ibnu Sirin. Di semen, menutus murid. Murid, kamu coba lalo ketuanan nimpi ni juk Imam Muhammad bin Sirin. Timaq araq masalah, araq konslet, tetep ngakui keilmuan Imam Ibnu Sirin. Itu ulama dulu. Ulama mangkin jaq gengsi ni kadang-kadang. Maaf niki kurang-kurang gitu. Akam pihak ketuaan tahu kena aku yang tadi. Meni-meni jaq artian diriq bayi impi. Laguq lamun maaf, maaf ya. Ya, ndeq ape beda-bedaan. Laguq arti itulah kelas ulama dulu dengan ulama akhir zaman itu aran mangkin nggih. Teori doang begerepes laguq praktik nganu jauh sekali daripada yang sesungguhnya. Yang pun beliau mengutus murid. Laguq inget, dendeq baran aku ipe impi tie nin pajar, pajar bantel anu. Aran napi? Niki no araq kusul jelo ketua. Nggih, napi? Ni masalah impi. Sai pe impi? Posopoq dengan niki melet taun impi. Napi impi? Impin ie belondan eleq tengaq-tengaq kandangun. Maka saq teparan aran Imam Muhammad bin Sirin bebase, "Enggaq saq nyocok ngimpi mentie adalah gurum tie impi." Hasan Basri, mun taon kan, guru meh impi muk taon, tie dendeq sebut-sebut, ngaku. Oh, nggih. Ngaku. Ye kembeq manusie. Ye kembeq ampun ni harus impi, ndeq araq dengan lain naq nyocok ngimpi mentie. Ye kembeq. Sengaq guru menu saran Hasan Basri, ye sugih ni, ye sugih. Laguq ndeq araq dunie leq ate. Timaq sugih bedoe selapuq ape laguq ndeq nyelekeh dunie leq ate. Sehingge lamun ibadah no baraq dengan belondan, ndeq araq kiri kanan, montor, mobil, kepeng, ndeq araq pikiran. Enggaq saq araq ada Allah Taala dah. Solah napa di impi niki jari? Pelungguh garu kena lengeq dah dengan belondan. Masia di sini dengan susah doyan, araq jari ite susah. Lamun Imam Hasan Basri ngajahan doang poroq, ibadah doang poroq, masih naq belondan. Masih naq dengan lengeq ulama tasawuf, ulama tarekat, ulama fikih, ulama tafsir. Maka tentu ulama Imam Ibnu Sirin den bani artian macem-macem. Oh, ye artin guru tie dengan timaq sugih laguq eleq atin hanya akhirat saja. Ande naq telang kepeng benan, ndeq naq pikiran. Ndeq naq serembat, telang selapuq apan. Dunie ye tebait leq diriq. Ndeq naq nangis-nangis, ndeq naq susuq. Enggaq zaman pikiran berembe entan selamet akhirat. Jelas niki jemaah? Melet ape ndeq ngimpi belondan? Ngimpi diriq. Kelas-kelas ite jaq onyaq-onyaq lah ngimpi belondan. Kelas-kelas ite jaq ngimpi keluarge. Ndeq naq kire sembahyang, impian belondan wajar. Ye susah. Demen irup ndeq naq girang juk masjid. Maka lemaq lamun mate, dendeq tamaq juk masjid. Tewah dua-dua tak salat. Kembe tamaq dalem lalo. Ndeq naq girang tamaq masjid. Parap laun ngerupuk mayit deket jejelok lah. Ape ye unin ande kire-kire, ndeq wah girang juk masjid aku duah, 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 tak golok unin badaq nggih. Ya ampun, lamun dengan abot bejumat, apalagi ndeq wah tengat penggitan leq masjid, mun bau dendeq saq tamaq laloq juk dalem ndeq salat. Mate misal, engke pihak dalem laloq, kelelah tak ponggoq. Te, bile keletek-letek, te muri-muri, bile ponggoq. Te leah-leah, bile taoq. Mun keluarge sili side angkatan diriq, neke berat, mayit nini. Mbin berat tatut, mbin bae sambu. Sengaq lamun dengan ahli dose, kejelap bae sambu, jelap bae sambu. Ndeq mah sejelo semalem pengit sambu. Araq bedoe kiai niki laguq dendeq sebut, tak dendeq sebut. Mun cerite tiang, demen tukaq nie tuan, kembe naq bae selalu ambu. Araq kaq ngutak laguq siq jagaq perasaan keluarge, muk tahan, meleq ngengkoq padahal isi. Demen kebangan, muk serepek-repek kebangan. Araq care tu harus kiai ngebang. Maksudne bait semenoq-menoq doang niki. Harus ngebang, harus nie selesaian mayit, maksudne patuk doang pelaian. Maaf, upah doang. Jadi nie ngebang, nie kamat, laguq muk koyer-royer, muk serepek-repek, isi meleq ngengkoq. Ya ampun, nyerek taek, laun keluarge tompot. Ah, nu doang macem mentak, isi nyebuk bagian suguleng utak niki. Karena apa? Mun taon ye girang enem, girang macem, girang, ye doang taon. Sampe mate ndeq taubat. Sehingge, nauzubillah, girang tedengah nangis deket kubur. Sabar, sabar. Lueq dengan kadang-kadang sang ngawis-ngawis, kadang-kadang becerite, muk dengah baruq dengan nangis leq kubur. Nauzubillah min dzalik. Jam pire aran? Araq jam 3 niki. Nah, jam 4. Badeq sang nangis ini nan merariq malik. Ampun maaf tadi. Saq pasti baruq niki rue-rue. Sengaq saq terkenal sampai mati ndeqman taubat isiq minuman keras. Sampai mati ndeqn girang bejumat. Wah, piran bejumat laguq men keremah siq batur. Batur, ape impi ni biar? Burung bejumat saya. Saya telah iye, telengeq jamaah sama model malik. Dengan yaq tobat, ampun surge, batur nan nijak itu ente semel jari. Dengan sanu nak tekereman keperi kaq pikiran unin dengan berangkat ojok masjid, mut mule tetu taubat nggih. Lamun mule tetu mele pacu surge ampunan Allah yaq kembe pikiran kiri kanan jelo muri, berangkat ojok masjid, am lauq daye jamaah, aku leq dose, kuni barang diriq. Mangkin ngaji misan, acem muni dengan begerem, minaq tuan, inaken nani jaq kepacun ngaji. Ampun surge, ampun nani jaq. Amin, base. Engkebe kene, engkah menoleh tu ngaji aneh isi. Oh. Setan ngegel lamun tingkah ngaji, nggih. Lamun tingkah wirid, tingkah ibadah, setan ngegel, malaikat sedih. Laguq lamun pelungguh sami sayan pacu, sayan ngejos iman takwa rajin ngaji, insyaallah malaikat akan tetap tersenyum, akan rapat kance pelungguh sami, dan iblis setan akan menangis dan menjerit. Nggih. Sebagaimana dalam hadis dijelaskan, "Ayyuma syabin tazawwaja ajja syaitanuhu qaila, ya wailah usima minni." Sai-sai dengan bajang merariq, dedare merariq, terune merariq, sai-sai merariq, ajja syaitanuhu, nyurak nyerik setan saq leq lawak niki. Sengaq tiang pelungguh sami niki bedoe setan sekeq-sekeq. Ie kawal jok embe-embe, to lait, ketilaq gaweq dose, to lait, tetaut gaweq dose. Ie araq setan leq ate. Laguq lamun teparan aran gaweq solah sopoq dengan, nyurak nyerik setan, kembe ndeq mele teganggu umat niara. Kembeq merariq, kembeq ndeq beberayean juluq ngoneq-ngoneq. Ajja syaitanuhu qaila. Nyurak nyerik setan lamun dengan merariq. Sengaq kembe? Qal. Ape ni? Ya wailah, celake nani. Rugi nani. Engkah karaq tao ganggu umat. Mun batur sanu nani masih bau ganggu dengan saq tesuruq iblis perintah nu, kamu tie gode, kamu tie, kamu tie, kamu tie. Sanunu jaq ndeqman merariq, seneng setan saq begode-gode, mauq peris leq bos, leq iblis niki taek derajat. Lamun aku nani engkah tao, yaq gode nani wah merariq, saling kentur kance semamen begeretekan dose. Nggih, bekenturan ime kance ime, begerapakan dose semame kance senine. Bekenturan naen kance naen, begerapakan dose telangan naen. Bekenturan jengkut kance jengkut, begerapakan dose telangan jengkut. Apalagi nak bekenturan, nauzubillah, kepikiran nauzubillah. Apalagi nak bekenturan amaq ocong kance inaq itep, masyaallah. Begerapakan dose telangan selapuq awak. Nggih? Ya ampun, tesuruq kuat-kuat bederek kance semame senine. Mun araq, mun ndeq araq jaq sabar. Mun araq pasangan, silaq dendeq jauh-jauh jarak nggih. Adeq begerapakan dose, embit mauq nikmat, pahale dan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala.